Kardom nilimen ke NIGOM Teron ni pin nang litum pan puthot video kimi nangwan pithulu kopi video sin linya kewan pima pultate nal tum ke check ben ki jutlang non la penal tum a video ke lang pa jia phrang phrang la ni YouTube channel pan subscribe thal pen like pithal pen a video bang same share pon den non nilipini nal tum manang than nang ba chini ponji pulute lo pini ke ili mate che thanam na ethe thini mate kachining ji akedan so kopi alam si nili ke than pon jimma pulte Lake je ili Karbi Anglong alo sopin sonon alo sonon je kopi pasi ha akhelo ang tan an kangdat dam na ko ape kopi pasi akhelo an sai choklem na ko so alam si check pen tu je thandam lo na nili video one base tami ajer ding pikan lo la pen nili pc video one verek ma pultante nili hidi asai cheklem ro si video sami ban aporo video asi non ke nili hidi asai sitame so elap tanglap jarlap lo ape non make non adak lo asi nal tum han video ke wan pvr ji pasi nili bor ipon po mate nili nang wan pvr po la pusan sin nili tum han na than lo asi pini pen ke nal tum han video ke theklong wer je pha nal tum chong hong igding non la pen tangte a video le je thanan na ili Karbi Anglong alo pinsunon arsunon akhelo ang tan kangdat dam bang to pik lo lapen ang tan kangdat ke dam kahelo kisung ke pho atum same do pik lo je kopi pasi iltum Karbi akhei Karbi Anglong alo same sai do pik ke clan nang ji ason do pik bon same kopi pasi clan dor de that pi pasi clan bang o that kopi pasi ha khelo ang kangdat dam nang jui jo je Karbi tum ta ke thek ke re do pik tang lo hikha bida kachari ahin akang tu yang deng stami kile tum dolo bos me kupi pasila hai tum kachari an akethita akhiluan kangdat sai chuklem dam ko ke chok chi kumar lo je la hai il tum Karbi Anglong lo ke thek ke re toklang ke thek tum ta khilu sai chuklem dam ko ke chok chi kumar ta tum lo comment box nang than pachin din tha je li tum ke thek kere ke dupik lo ahok lo je Karbi ta phiong ching thor don ong ke thek kere ke dupik tang lo je angsong doctor engineer master police commando church te ko pipine business the po ke claim Karbi ta ka charle ang deng degree o MABA ke pass ta dupik khangjang lo je la tum ta pass na amoilo da Karbi Anglong lo Voreng Avarsai dupik khangjang ik siuni sai ke claim ji de atok anu kelang nang ji le asakuri mate he Voreng Avarsai do pikhanjang bons tame Karbi akhei tum kilong dun ave Methang Karbi Anglong na Karbi Anglong lo na ba claim ji Voreng Avarsai ke claim ji kumar atum lo ba keng sansu mia bongli bihari kaprek akhei tum si da Karbi Anglong lo Voreng Avarsai na claim ji nang chari ji dax nang dopet ji ili Karbi akhei tumake charli po charli na Voreng Avarsai chiokon po longdun de po ha khelo angtan Kerala Bangalore Chennai Hyderabad lapan kangdat sai chuklem damang ko so alo tum hana jinsu thumemi so alo tum ta ha angtan kereng ji phan damna ko bons tame chetherak me Karbi Anglong ili Karbi Anglong alo lapan Voreng Avarsai ke klang bos tame long dunde muk kelong ji ke bang asu keng sang asu je Karbi akhei ka chinghon pungte je ili Karbi Anglong alo ke CMEM tumta Methang Karbi akhei sa de lo ke bubo si chilang theklang we de lo chilang nang ji achok kelong tum long ora do metric pass pe pin de class 5 pass chot antami sakuri pide hala BA MA ke pass tumake koilun thangpa longli je la pen kachali pen pangbaram lo pote chali sita chali na la pusana jo asi bang kache thana lam la pulo school kidun pen school kidun de school kidun make dun veralo muthekji mini sakuilong ji minip si dun chali ver school ke dun dema ke hajara ni din tu kam ke claim lo
bon sami aphi bangke hajera ke dun maksi ali thim naglo sa ke klem manjata theklap lo score dun de bangsi piasai ma ke klem manji hajera ma dun ji ko piasai mas tami tangka sami dirti pon long long pon sai sami thek det lo bon sami hala ka charlie ki ong ne bangke bihek pen ka charlie pumat sai bangke klem thek thede la puson chingbarda mimi mate pangbarda mimi la puson jo lasi so arlo tum sami akhelo apok rokok chipangreng asumar aso chipangreng jipan ha bangalore chennai hyderabad kerala an kiduna kokke aso jo nilu Karbi Anglong make 40 ta 40 na je ajat asai amu sita me ka chukle make ador ave mate anam jum he ka posi ha akhelo an danna kok pen Karbi Anglong ke company sami kompik la je Karbi Anglong sami ajat a company yang si dolo paklang bom polutang te sai ke klem atum sami akhelo dam yok shot po pen dak Methang Karbi Anglong sami chiklem no bo sami no ke ajat kavi ajoini jal he Avarsai kavedet ki pipedet ajoini si akhelo an sai ke klem dam koklo aprandam tum dam lo ke vam ke dam ke wang atum kisung puson sami dokok titi apun chipang bo abang chipang bo dun det atum ta do hem kang dat dun po chelili det hema chelili det in bo pong chilot puta pulong le reng ak puta pulong le la puson sami tum thek dun long ulo la pen hadak sai ke klem long sami hadak pa aprandam jui mate chilot hadak mat adet budi ke banji phan tangkan da ve la puson tum sami dodo thek dun long lo la ke kado sami chini lo so arlo tum kon ma ki sung khilo kang dam pen hadak ajak tum ke je kado ko ve phan pudam de inut bahini tum ke adak sami sai lang no chuklem nun det habang su pen chiki dun det la puson sami jui phun khang jang le ju non akai non oi la puson si nang man det la se ke chok chike Methang Karbi Anglong ke the ke ding tu lai ke lang thek the ajoni le yo bang aso phan Voreng war sai ke pek ajoni lo je eli Karbi khen ba ka chali do lo pipo sipi yo det palong wang wadet lai le yo tangka pathirong tangka thok ning ili Karbi khay ke dubok tum ke ake ong tangka lak lak akro ke thok ne e bang aso ke thok det po bang so siklem rong asi tangka pathirong posi li Karbi tum ke la pusi virdun rang lo ha tok si dam nang bom lo mo ke Methang a district Methang along rita bang phan pikang det ta thek mo peyo ban ke non ason ver pulang te lalu nili ki pudam ji bang ke lasi etum non pen make kado sami chichni rep loke kopi ko son ma isung ke pho lailo nili pini ke lake atum han video one ve os nili video make ethethini lam ka chathana son pusi ngal tum phan na kawan pi athemane wan ve pin al tum phan na cheklang clip pin ajoni athema ni hem same la puson son kisung mang dokok ajoni si video same wan nong ver vedelo sinak tum nang supportun bom non anso senel phan jakong horang nang pidon bom asonte ning sam pikji anso se netame video bank me ake me wan bom po pine bank ke just 6 pin pen neli ethethini ka chathana lam sin atomat na than pachin yun lo ahok he ke nang tum comment box on nang than pachin no ili pinip ke ning kamatha mate ni kamatha tenga lam thesi nal tum phan nang than pachin ilu lasi nili video bang ke wansi kan ton iglu cardom